ແລະបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រាប់មុនទាំងជានិចរឿងអីព្រះអង្គប្រាប់មុនជានិចឧទាហរណ៍ដូចព្រះអង្គជាកអញ្ចឹងមិនដល់កើតឲ្យបានព្រះអង្គជាកទេឧទាហរណ៍ថាពីលើហ្មងហ្នឹងណាខ្លាចយកទៀតហ្នឹងដូចព្រះអង្គជាកណាដូចជាព្រះអង្គជាកថាពេលដែលប្របាទប្រសិទ្ធិកសសបិនឃើញថាទៅពេលសបិនឃើញថាមេកោហ្នឹងស្រាប់ទៅបើដោះកូនកោហ្នឹង ព្រះអង្គជាកស្រេចថាទៅអនាគតកូនលែងខ្លាចម៉ែឪហើយជាធម្មតាកូនត្រូវបៅដោះមេប៉ុន្តែដល់លើសបិនឃើញថាមេបៅដោះកូនអានឹងជាពពៈនិមិត្តថាទៅអនាគតកូនលែងខ្លាចម៉ែឪហ្នឹងហើយមិនខ្លាចដោយការដោយកត្តាច្រើនយ៉ាងជួនកាល ពេលដែលរៀបការឲ្យកូនហើយទៅនៅជាមួយកូនទៅស៊ីចុកជាមួយកូនទៅស្រេចទៅលើកូនម៉ែទៅណាសសុំកូនតែកូនទៅណាមិនបាច់សុំម៉ែក៏បានដែរមែនទេម៉ែទៅវត្តអីសើប្រាប់កូនធំទៅណាហ្នឹងកូនអើយម៉ែទៅវត្តអីកណ្ណេះប៉ិនបើកូនគេចង់ទៅណារឿងរបស់គេឃើញម៉ែកូនទៅបៅដោះកូនទេមានបៅដោះខ្លះនៅបៅនៅ บ้านขลาดนั้นนั่นน่ะเห็นว่าเกิดมันเอาใบโหบนั่นน่ะนั่นเองอังปองทายูอะฮะโดยสบันมวยเตียดถ้าดาวเชิญนั่นกรอนแต่ดอกจริงไปได้มาปวงแต่มาฮัดใบเมษาก้าจริงปลายจริงกาปองถ้าตื่นติดเตียดตื้อขมิ้งขมิ้งใส่ใส่นั่งระหามีนระดับกิจเจสนาหาตั้งไปขมิ้งขมิ้งเลยอะไรไม่นอดโอ้ยยยยฉลาดมันชนะขมิ้งเตียเลยเนี่ย นั่งอ่ะป้องทายุอ่ะปรับตั้งไปยู่มาเลยเจ้ากาเปิดนะไงมัวทมากาเตอร์ปังเรียนเนอกระพงทมอ่ะมาเนอเลิกกดขมิ้นไปเจงไปสลามอ่ะขมิ้นไปให้อายุผมเปิลผมใบชั่นน้ำเต้ปรอกๆเกินใหญ่ขี้เนี่ยกระนั้นมีมวยนิสอาดดอลล่าบานมวยตีนันแน่ประหยัดใบขบาแล้วบ้านเนี่ยเว้ยไอ้ทมาจม สำเร็จโดยขมิ้นเด้มันเรื่องประปันแม้นจริงตัวเมื่อโต้โต้ขมิ้นสมกอลบอกเกย์บาดได้ไม่ได้บอกอันอย่างนู้บอกไอ้เนี่ยเอาฮะให้เจอเกิดเมื่อเวลาดาวตกทางตุยตุยอะทำไมเวลาบอกบาดได้อายุมันเปิ่มใบน้ำไปสับบอกเวอร์หรอไอ้ทำไมตัวรวยนะเลยนะฮะเงี้ยเดียว นั่นไงไอ้ขมิ้นอายุติดนั่งยัยไอ้กิตาโอ้ยขมิ้นอารมณ์ไหมอายุปรำชั่นน้ำไหมนั่งเจ๋งเจ๋งขมิ้นอารมณ์ไหมเจ๋งจังมาทำไมขมิ้นเวียนนั่งอารมณ์ใส่เวียนน่ะเวดังอ่ะไอ้ประปอนโปรมีนตามตัวตัวตามพี่ตาโอ้ไม่ใช่อ๋อลืมไงมาจ้าจ้ามาก็เหาะเต้ ไอ้ไปจะนอนจะโดนจะตายทำไมก่อนยืดจุนกาหรือยุดดอกบุญดอกแผลมชนะไม่ดังไม่พองกามดังเคยขณีพองชอดชอดคลาคาแบบมาไข่ตอนเจ็ดเดย์จะมวยขณีพองลงงงตอนละปนนั้นอ่าเราเนี่ยก้มกาเฮ้ยโดยมันตุกไอ้ตอนมาเต็มเต้มาท่าน่ะกิชลาดเอ๊ะชลาดเอ๊ะนั่นไงไอ้ สบันมวยเตี้ยเคยแต่เซนั้นกระบะกระบะปีโก้โก้กระบะปีอดเมียนกูเต้กระบะต้องซองแข็งเมียนมนุษย์ปีเนี่ยไปจกสมาต้องซองแข็งบางท่าตื้อนาคุตตะลากามันโยติทัวเต้ซีต้องซองแข็งอันนั้นดะสมาซีนังสันอันนั้นดะสมาซีขันนังซีจกซีล้างเนี่ยประดังต้องปีงูเจิงทมิงต้องอ่อนเขนีไปยึดเต้าห้อยสอบทั้งไงเนี่ย กลมเลงกลมจองโลโยมมาทำไมบัดไปสาวได้โยมมาบัดมาซึนโยมมาโนกันกรรมร้านนั่งเดี๋ยวดังไม่ต้องนั่งไงบัดมาซึนตัดติ้งมาซึนทำไมอย่างโยม
tinh đó là bên màu bên cho hộp cái tiêu quên cuối khơi sân khuôn anh nó lỡ cái tùm khoa là dùm rạp bồm cho lỡ lộp lộp vô cả kì vô tập tiếng sân còn mến kết thầm trong bà đăng đai bà nó kì chơi là ngọt bà nắng bà đăng bà nè bà nắng bà đăng bà nè đọc bà đăng vô tâu với chơi ta ọt bán trong đọc khuôn với cái thật tập bà đây hãy đọc ọt bà nè tam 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 mồm bà mà sân nó lộn sân nó khát ọ hộp tà lăng nâng à ọ nó bị tràn chiên à thay mà sân nó tự tiệt mền mền nâng à bà trong xác lô mơ thức nâng à chân mà thay dương vô ca dục vô lạc nì nô nâu chết nì dục vô lạc nì có mà tích bà đăng với ọc côn là thô hơi nhận nhông bà dân tập phân tệ tà la ca chỉ nè xâm ra chân bên đây tha tụ bây chỉ dân ban chân ban chanh của dân mơ một nì lành tròn đai chân mền đến nâu tè chết nì á nâng à đôi sập bàn khơi nhảy tiệt sập bàn khơi đặt cô u sập hẹp pi nóng rốt pi chừng ngay máu rip chul khné bàn đặt đào chật khné chốc chul từ mình bọn thà tư ở na cốt ở cả sự thiệt đào lên tiếng ngay chuyện cá mây màu ai bọn bà rong liếng ót liếng còn miền này ở đâu và xa tư chỉ prang prang tư chỉ và xa chẳng mền đấy mền nè bọn mền và tây miền ta bọn chia co tụng chăng ạ bà kêu tê ở lâu ở tiền đó là cái rương ấy mới một phây vào đời. Ồ, ta mình bán cái vô bản này tí ra. Bạn nằm môn cửa thân nặng bồn bạp đi. Mên nế. Bạn ở chế chứ mên mên á. Nâng á. À, dây bị chút. Bạn về chỗ tự đo được nâng họ. À, cao môn nâng bảo mang cho nam kỳ phật là bay bà đặc sai bạ xây đó trâu xì sẽ đáy khiêu ấy. Nâng à. Nâng à, trâu xì ngâu sẽ đáy khiêu. Bao bên tập tê, xong sai tầm miền đài thế này. À nâng ai, chú vụt nô. Chú vụt nông thô. Với miền hạt phòl mê rốt nó với miền vỉ rút bọc vi, với trâu chlong tam cho tam ấy. Miền khla. À rồi hốt đòi vọt khla nâng. Pê dũng, mình là bay pê dũng cả nâng. Vọt khla nâng dây dây bò bò mong vòn vò lốt. Lùng chai môn tích tư. Đạch xa lấy chăm sông vinh ta. Một lúc chăn tiệt lúc chăn nó có chăn tam dây dân ta nè anh đang cào tự thông mà tự cào miên tự thẹn mình trừ nhẹ phá ở thế này anh bị giang không mà tự cào không mau chồi bề chồi anh đang có chuột đẻ chẹt sần nong mà tự cào chuột pru vỉ nia tro vỉ nia nhiệt anh đang có chuột đẻ bắt tông mà tự cào chuột pru ca mình xua luôn trâu tự say và sa chuột anh đang có chuột đẻ à vẫn là chuột trong cõi chuột tràn hay nâng chuột to từ tiết cứ sờ rom mặt đặc cao chuột sra mà nước chia sao trâu sra mày trâu sra mày mình chuột nâng à ta đạm mền tết mình cài lật mọt thì là đạm muối sra hình trao mấy đạm pi sầm bao mình dẹt đạm bay ở đẹp thòng đạm buôn sầm ngôm chật đỏ pram mà đất khluôn ấy còn muối nguồn chừng nấy phẩm pí sầm đầy khăm áo phẩm bay à sao kế à nắng sạt cầu bọ sạt cầu bằng có á nàng à ấy phẩm bốn chừng ấy bọ à nắng vừa rốt tròn lại nè đó đắp sầm lọ rồi dần quỳ dần nè nàng à nâng chân ngọn nàng nhưng mà hay mơ cái chụp liêu mơ từ kia nó biển miên phải giao nam miên khâm xa nàng chân đền nè hay vợ chồng chi chiết sát tận nẹt can Phật sát na hay vợ tâu ha can Phật sát na nó cro Phật sát na ở ao Phật sát tế Phật sát na ở ao lên là bài tế bần xua lâu chạy lên tăng bị phong đào sậy hơi sậy ở lâu lên ngồi riêng pro phong hay sát chồng chi Phật sát na hay vợ ông Phật nữa nó ngả bài giống mốc á lương là bài nâng hai chi pro phong ở cả trâu nông sọc nông phum lên lên đập đây là mồm để bổn lên đáy còn thôi. À tham tự tê nâu tự kéo nó sẽ đọc cầm nào tham nâu tự kéo, mà tự tê hà lư rương là bay nâng khác cái khăn là tham. Ý anh không lục nâu po sát lư tha là bay tê sna không tự tê đang cái một tê rương anh lên là bay. Nè, nè cái ọt lên cái to hết to mùi tham đấy lên nữa. Cho mình nè lên món khăn ấy. Đôi tê mà nói Phật ra nhận nhôm can sơn hai. Cứ ai có phép thả lọ hơi. Cho nên cái bông Phật ra trâu mới thầm đấy. Mình trâu đề. Dù thả ôi. Lúc anh ban đành chân nó sập một vinh và giặt. Cũng ôi lỡ anh thì thấy tôi ban á.
khai tao vì miền chẳng mấy tự khai năng về chẳng đai bùa cái hào thả cha bày đọc sắc vinh lệ lọ à cha bày đọc nàng à miền mà nẹt nấu khai tật cao năng bùa tê sna lọ bay sầm bao bàn lôi tràn là muốn sắc tự vinh vô bộ buồn đòi vô bộ buồn vô lôi rót ó tới lâu đa tập phật sẽ tam tập lâu vì miền chẳng đai coi tôi sầm lọ rồi nàng cùa cha lọ bay hay nàng chẳng bàn thang đôi thma tê chẳng cùng tục chất chúng cá rồi lọp chiêm nhận cho ông cầm đắng nó nè hả ăn chắc đây mạch đắng nè chẳng bình đang cho tham lắng sai sập ram để tí thôi nè chỗ tam dây dây nó còn nói nâng ai nè chọc ơi có thua tê sna có sẵn nằm mặt thay chọc tài phần này ấy ê văng ê nế ê văng xa thu mê đi tập rôm ở chọc thôi nè mô ta sẽ phê cơ vẹn to a ra hạ to samma sambuddhassa nẹ mô ta sạ phê cơ vẹ to a ra hạ to samma sambuddhassa nẹ mô ta sạ phê cơ vẹ to a ra hạ to samma sambuddhassa namatharatanatiyasa som namasaka thoai bong kum chim po con cao từng bay cơ vật ta ra ta nạ môi tham ma ra ta nạ môi nâng sang ca ra ta nạ môi đai sĩ kê đây cơ rộp chí đá thật là sắp ca từng buồn xong thơ nơi sĩ đây cơ rộp rộp an buộc cả nà cơ rộp rộp ông thân bàn buồn buộc nhận nhôm bột bò đi sạch bro sầy cục nia để bàn chơi chùa rôm là không cam bị thịt bằng bị chạy buôn nâng chim ran bị chuồn chuồn ở ba sĩ ca em dươn đời nông sĩ đây này program nhà từng ốc nia chỉ bong phôn prom từng cồn chay prasa bằng ca từng ốc ban môn mặt tại nia chỉ ai cái chăn prop phơi bị thì bong bị chạy bốn nâng chim ran bị chun chun chim po hoặc ba sĩ ca em dươn từ chim mặt đài nâng ai em dươn nè đại diện đẹp miền quân cầm phong rồi nơi sập ngày nâng đầm bay ở tư và sao chun đan lục ta chim sầm on trời chi ở phúc rôm tăng phật bạc ca đây chun tăng lai miền mẹ đa bệ đa chỉ đôn chỉ ta nhiệt tề ca tăng trầm pi sầm đan để ban phơ ma ra nạ ca tự căn lục hàng mục hai nụ ai à, hai nụ phong để cam vị thị bồn và đọc phơ lang nơi tháng ngày bồ hòa bàm rối khai phò côn chanam khá tô xạ bút tất xạ kai bì quan bàm rối hà sập buồn trăng nâng ngay tí mập hay buồn khai mì nìa chanam bì quan đọc môi sàl mình nhập bì thang ngay trong mong đọc bì nâng phơ bì thí sọc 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 quân thờ về rì sọc quân thờ về rì bài thờ mấy sọc quân thờ về rì chào bọn thì mình sẽ rõ cháy sao mình tất cả nâng sổ quân thẻ về đi quân thẻ nâng bài tật lần sổ nâng bài tật lỗ được cổ ốp thì sẽ rõ tức cổ ốp đấy sao mình cổ ốp đấy tức á cổ ốp sổ vũ sẽ đạp lư cho mai hết nhật dù lư thế
hay nè bần to từ mong pi được xin từ tuôn và đại san tha kịch nhiều kịch tự do thì xa thôi cho nè ha nơi kê hạt than phum xoay ta thòm chẳng ai ăn chẳng ai nè khum ông pel tập bộ sọc ô rèn ở khai cầm bông chàm ô rèn ở nơi cầm bông chàm đấy nè mà xem là bảy vé bên từ từ của mang cái lô tiếp đó bảy vé từ cái này tới chết đá nè chết đan trung được rồi này ai mau pram lần ấy chụp chung Phật Bà Di Sát Namaskar Prayaratana Trai Samad Tiền Sơn Bran Prayarat ai bực lang ngày cùng mùi rồi nè mong cùng bực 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 kinh yêu cầu bực song mong cùng bay nhóm gần ăn mà phía ba nó cả xâm đánh bật thù tết nà nhập đàm bón miên lột ly xâm nàng chơi màu đấy ly xâm nàng ly xâm nàng ly là xâm nàng cho họp là hồn chẳng ấy nè xa đây châm sọc khề lục châm lâm ê chơi màu đấy nè mở chờ nè sẽ đây làng sọc khìm màu ấy lục chăn chùm nè chăn chùm nè chùm lồn nè sẽ đây chùm sẽ đây tiền rồi tận bật lục chùm xiềng mềm xiềng mềm nè sợi nè sợi sợi nệt chăm sợi nệt chơi màu đấy mà chẳng đam bận lục con thô máu nè nè sợi chùm sợi tu cho nè lục chùm xiềng hình nè hay nè sợi khăn sợi sờ nè sờ mềm nè lục chấm xiềng hột nè sợi chén chân nì hay nè sợi chấm sợi bờ làm tượng bọt mày ở miền khné nè nâng hai rùm chì mùi bóng bà ôn sạch nhiệt xinh xinh nè phùm phong là bóng chì mùi mất tật thua tràn tiết tệ bàn ốc thầm nè khăn ông cầm bì thị bốn bà chai bốn nâng chìm ràn bà chuồn nè nâng bì lì xong cua đàl ca chìm ràn bông cổ sàl hay mơ còn ba sĩ ca em dư nâng ban con trai thuộc bọn ao chẳng sợ bài chạy đây sợ bài đi con vinh xua sợ bài chạy ớt nâng bài chạy nâng dân ca là khăn ông sọc tê để miền bà phê này miền sạc sà để miền phê vỉ lìa chụp chung bọn bọn con trai thôi bọn thôi của sờ hay chia phê để dân ai chìm ra anh phơi chất chìm ra anh xịt đây của rốt chìm ra anh xịt đây đằng côn để... nè chỉ bị xe cứ nơi khăn nông và tê dân đằng ấy hay để dân miền prasasna cứ praputasasna để bàn ở rung dân ao chè đằng bị rừng côn để... nè rừng côn cứ chia ao quát đại ca lang âm pi nẹt trạch đằng cứ prasama samput dân mới cho nơi khôn ông sasana
nông lộp Krau bi bà bút tử sát sá Cư tay tài lược dốc a tì tếp ni A tì tếp nô Prea ni prea nô nâu lơ mê Mau cổ rụp Hai mình đôi khăn đề Sát sá đai cổ rụp a tì tếp nâng mình mên tế mùi tiết Sát sá mùi cổ rụp a tì tếp mùi tư sát sá mùi tiết Miền prea riêng riêng khluôn Đại lược màu xâm rạp cổ rộp Đoàn thể tịch thể với mình trời khả nê Cả lãng vi ca mình trả đăng nơi xa chạ thố Tỏa khả nê đến những mớ nơi lợi bị phục lốt Tỏa khả nê sát sá thông thông Bria anh khlang chiêng Ở chân tờ miền đẹp bria anh tê Bạc ca tức bạc ca đầy kháng nô kỳ tham miền đẹp bria kê tê Nẹ bạc ca tức bạc ca đầy prung anh sát sá kỳ tham miền đẹp bria prung kê tê Đẹp bạc ca mà nô Nà vẫn nạ khô chinh bì mọt chinh bình trung bọc prum Ây nà vẫn nạ tiếp tiếp chinh bì rôm chương bọc prum Ây chân tờ Tà đá ông khá nê bạc ca nà bệnh nó có chú lúc khá nê đà Bệnh thông thông nông lốp á Nhận nhau mình ban vị phía bì rương xa xa nhận nhau mình đắng là nâng ma lực ở đằng thà Dương cùng ai chê Tại ai kì đặc nông đôi mình kích bì cha ra nà Bì bù mà nô dương nâng cư miên lẽ khẩn nạ phí xe hân ông ca chê kích chê phí cha ra nà nè hay nhận nhôm chìa tho mặt đà nẹ để đăng sọc tục côn nẹ để tây đăng chiến rư cầm mày ơ đăng chiến nhận nhôm mày ơ khuôn ai nâng nẹ để tây na đại chỉ nẹ đăng sọc tục côn chiến kề hả nẹ ô ràng ơ năng à xong bây tận nơi không tiệt chết khnền năng ở tiệt cha cha ở dụ hai chè hà học sập năng nơi không phù năng pin tập phù năng quan tài cha để đăng sập tục dương chiêng kế cứ mai ở được bao dương cứ nẹ na để nơi cật năng dương chỉ bị xe nẹ bằng cào dương năng à năng còn tại mình nô nơi chết phù dương á nẹ kia ở đăng sập tục dương phong cho tùm rong tới tục bưng bèn nở lờ mây xu tập bèn năng đăng dương cả tục đây Hả? Bây giờ lơ mấy đăng dân ca tục đấy Chứ ông xua không nên cho lời em ở mặt chứ không sợ nữa Nè, kích nè, ôi kích bị cha rồi nè, nhận nhôm Bây giờ mà xa mất mình bên chìa Bây giờ anh bà rung mình bên chìa à tì tê tê Bây giờ mà xa mất bà ông chìa mà nụ Có bàn tay mà nụ Đại bà sốt chinh bì ca Có sang ba rà mây đời cha rồi Bà ông có thọc cao chìa tê và đà đá Môn bê đê bà ông cho mô chắc bà đại xoan thị chìa mà núp bà ông chìa tê và bột Nơi thàn đọc sật Xoan tô sẽ tạ tê và bột Miên ả dụ buôn quan chân nam tức Nè hay mà dụ mà thằng ấy thàn nông về rộp rồi chân nam dơ ngày nọ Đoàn bê đoàn vì li Bôn ba rộm bê cực quần hơi trâu tra chi bà bút Bà ông mình ai tra đăng nơi thàn tê và đà tê Rõng mình ai nơi khăn cầm nợ tê và đá hay tra đăng tê bí bí rùa Tra đăng nơi than tê và đá mình bán đăng sốc túc rồi bỏ mà nụ tê Chân rõng trâu lê bong á tập hiệp chìa tê và đá cho máu và đệ xoàn thị Chìa mà nụ Chìa mà nụ hơi rõng Và đệ xoàn thị nơi khăn trọc cố lạc bông cố cư trọc cố lạc sạch Có bần tay đầm bay đăng sốc túc rồi bỏ mà nụ dân mơ tầm nào rồi bỏ rụt Rõng trâu chinh bù Hơi thơ tục ở rã kỳ đầy giá thơ chì vật nâng oi lùm ba Tớ đăng sốc tục ở rõ bọc mà nụ Tâm nào rõ bọc vào ông trăng tự thơ Tục kỳ đầy giá vào ông thơ tâm nào bị cả lãnh mùi tư cả lãnh mùi Ất miên vô bò rì va tam Ất miên vô nẹ phẩm ra tam Đa tớ vào ông anh vào ông canh bạc mùi đào bắn nâng Rì giáo ích đầm bay đăng sốc tục ở rõ bọc mà nụ phò Chớ tê vật đà thì ná tớ đa thuê chẳng cát Nhìn ông đa thuê ạch cát thế Được phở ăn ấy Phở ăn Khoan là phở quân bị cao cả lạ Phở ăn Phở quân bảo phở ăn á Phở quân á Nâng à Bảo phở ăn á phở quân Mên phở quân bị cao cả lạ Phở quân Sảy sảy phở ăn nó Bị cao cả lạ Hay mà dục mà thằng ấy than tê và đa nâng về mà rồi chân em dương bát ấy thơm ta và tấn ấy lô ta lấy từ nhai bộ quân bàn đùn buôn đọc nẹ bàn mà mơ dẫn dẫn ngọt bát ấy Nâng tổ mơ bộ quân đi bộ quân nô, rọp bộ quân mà bực nâng
dân ngọt bát ra miền bàn chụp tê và na tê và ẩn ấy chẳng hai bàn chia bà bút bà ông trư bà đại sàn thị chìa mà nô tự đăng sọc tục bà bà mà nô cái này đăng sọc tục bà bà mà nô mà nô tự ai chia ba mà nô cả đôi bê chẳng bê đây bà cái mình bê cho vì tê và đa thế cứ mà nô chê sắc xa vì mà nô cái này anh đang bình dây mình men chia sát sát dừng dây pì đường bị chia sát nẹt đẹp chia ba mà nuôi ở chia với mình men tụt bưng và anh một chia ba thì chẳng men đấy về nó mà nuôi hay tê và đá về mà nuôi nó về nó cật nó mà nuôi sao chia đều pì mà nuôi đăng thả mê rốt nó về cạp dạng mấy về tôi tận nơi chết mà nuôi đôi khi đăng chẳng ai chia ba mà nuôi cả hay là lỡ bị chư crôn phủ viên crôn cộng bè thao mấy tục pưng tê và đa ở chuối ca đây pưng nâu tập pưng đây nâng nâu tập hai là đây nâng dày nâng ngày muốn nó cọc bịch miên lư tập đằng đấy lư thế lư ấy thằng nó ắt lời đấy lư hơi anh nâng về ngọt thì cho rồi bị ngọt hay miên ọt chê ọt ấy đấy ọt đấy nâng à ọt chê lăng thay xâm ba hông mẹ nế mà snap lăng của mát nâu mà đông nế nâng à cả lấy khá lăng bì mơn nâng à bày mơn của mẹ nè anh nâng mau bì dân mình toàn tục chất khuôn ai dân mình toàn ban thua rồi bỏ cuộc nâng chôn ở xúc nơi không chặt bỏ dân dân nơi tập bỏ hai kỳ thừa ấy bà anh mình thừa đánh đồng cả mình đấy vì đâu bỏ hai lấy một nó sợ bỏ hai lấy nâng sợ bỏ hai đừng cao để bà sai bà xây tập vốn kì ôi hộp sợ đại khiêu hộp ấy sợ tập bỏ hai đúng không nè sợ tập bỏ hai luôn ai chỉ tìm phân rồi bỏ luôn ai mình toàn miên chỉ ba loa tam phật ở vây vây vị chỉ ba tập phu thông mà chi đợi nơi chỉ phân nơi ai chẳng định nè bạn đây miên sẽ một vị dân bồn bị khăn đầy tràn với youtube và hồng đấy với bạn hời thông mà đa thế bồn rai bồn phèn cát bồn sẽ tràn tới với trời tập và hồng đấy với trời tập bạn ấy với ngọt á chết phun chết ấy cát bên nhà cát sập ngay nhận nhom, kêu phong lên chia hơi, sao mày nè, bị bệnh mê rốt, sao mày nè mình khăm mỏi thôi chờ anh đi, bị xe cứ chìt pull nhận nhom bị xe ấy cứ chìt pull kim mì nam, chi kim mì ấy về chỗ tới sập phù viên sập cà phê họ, ai tự bàn nhà ta mà chia tiền, nhà ta hiện tại si sầm nai đẹp đáng xuống cà rô cà phê tiền nhà ta đó. À lần này với sự tự chiến phim đi bên tại cả chiến ở trên bên tại cả nên hồ bà hà từ chụp ấy kỹ thuật nhìn chăm mà chăm cái nó tập bay khái đã tham nam một chạp thôm tới à hà lê chiến phim bị chạp thôm tới nè đấy hay được sợ sợ ấy để mà đăng trong chuyện đăng trong ấy biết dục cao bị giúp và bắn bắn mệt đây thì trăm năm ta mà giúp Phật láng bắn bắn cọ này nên vô từ lụa thứ lọ lọ hay như trong tụi yun tới chết sốt sốt là lui rồi lui chứ nên à khác việc tôi chỉ mình là lui và tôi chỉ sốt ở tại ly được tiệt còn miền đây để xa tháng năm ấy trời nghiệt ở lâu nó đã tháng năm đã ấy cần ta rối có phơm phơm rôm này nè score tháng nào đấy nó gọi đã tháng năm lần so cần ta rối cái lên rôm này chẳng việc mê rốt với cao tam à ha mê rốt với cao tam à pariyaka bởi nè áo dạy tê và đà nè áo dạy mê rốt nâng rư còn mà nâng nè thớ cao tì bởi áo dạy rư còn cao tì mà nụ thớ nâng à mà nụ thớ hay nét với cao tì mà nụ thớ áo dạy phục lột vì nế có đời xa mà nụ thớ áo dạy phục lột chùm ra ấn có đời xa mà nụ à vậy cả đau nhận nhom ao ấy tỉnh lẽ tam lẽ cả nè thom mà chết mình che ở để ở để họ khla về sầm lạp khnề si su tha bị phục lộng đi bật tục ao ấy để khla sầm lạp sạt si khnề về ở hết sạt
ấy mình ở thế bị pru khla về si giang tràn mặt ngày tệ mùi vậy cho mà nô dân bị chinh tộc bò bành vinh mặt ngày và mạn tràn đấy nên vợ đặc làn bán đặc tiệt nên họ trai slam trai thông thông về si kia về không tức ở đó hai phần mà đồ dân vô uôn vô tròn vô tổ à tụi tai còn ngọt đây đặt bụi tìm phất của má ta luôn ai nên mà đồ chlạt về chlạt sầm lấp sạt thấy sầm lấp từng luôn ai thiệt nick man này vậy thà vậy vậy với mình bên là lời prehna tế cứ lời mà nô miền thua là o sầm mày ná sọc miền sâm để phep sầm mày nô mà nô ắt thua sầm mày ná sọc cát ạ sâm để sọc sầm mày nô chẳng ban trên nơi khôn thua rồi ông sầm đại thà nơi sầm mày ná đang mà nô chia ra tụ đôi lô phe nè mình sầm mày ná mà nô chia ra tụ đôi lô phe sầm mày nô họ cứ sọc nâng cao tu tập thực ắt liền sầm mày ná đại sát sầm bô tụ đôi tổ sát sầm mày nô sát lô nâng cao sừng kềm sầm mày na đại sát lục sủng bô tờ đòi mồ hạ sầm mày nô sọc nâng cao chìm người riết tháp bàn anh nâng lì giấy bị tô pha chốt bàn tai bờ tô bàn to bị sạp vĩnh bà sát lục trang tờ đòi lô phe ngọc tứ bạc cọt chìm tờ cao chìm phải bà sát lục trang tờ đòi tô sát sạp tứ bạc cọt chìm tờ cao chìm nó ruột sát sầm bô đòi mồ hạ sạp tứ bà con chia từ ca chiều đề để chàn nè dân bị chàn nè tịnh mới thàn hay đấy ban chia nâu pe để mà nô dân sầm bô đời ca lột luôn tư chia sọc ọt liền từ bình vía bà con chia chẳng há nhận nhộm mà nô sập ngay là một lột luôn vì rừng miền rừng ban pe tứ chi vật hiệp thì chi chôn nó sọc chôn nó bật ấy căn tề sưu rư co căn tề lủng bạ à lời dân kịch mà căn tề bị cha nà mà xây lôi xây lôi xây lôi xây lôi bịa thải chay chay làm lấy khnê lên sờ miền ấy nè sọc thằng ấy tham ăn nơi bị khmer khmer xây tre xây ấy chui khnê cào nâng đâm tập bay oi tự nào chu bị bay buông đấy nâng màu xây tre cào à lâu đi ru thân tích của lôi rơ tân tích của lời mềm đường mềm dù dù ạ cha hay cả nạ cam ca vắt tật phơ vắt xì chân nguồn hoạt tiệt lôi tao mà hả thế đấy phân số thạ lôi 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 mềm phân là chi vật hiếp căn tật tăng rư cơ căn để thù tăng à nè căn để tăng vô kết tờ rương lôi đấy vì môn máu nhận nhóm chai khnê sạc kri tâm tâm ấy chết khnê một bài tê chứ xong khnê từ vĩnh tử mà cho lữ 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 nâng tình nâng sẽ tự tình vậy mà chăm bị khmer từ ro tây ro ấy ban để chân máu máu tam lâu chuột cha cha chuột nẹt sọc khnê hào ơi ông vô mà sầm lo đó nè hả phu vô mà sầm lo đó sẽ tình chân à lâu kia đây trầy máu hiền xong rồi đấy rước cầm men kia hao ao rồi đấy bài nàng à mình đây trầy cái chọc mũi cái tình đây à lâu này nàng à đau tình chân tâm mình nuốt lên vô con là thôi chỉ thủng vô từ rương miền bán chỉ thủng đau chân tới về khoa con là thố miền cro quần vẹt nia mình sợ bàn chân chi vật hiệp nó với tao tên lùm bạn chứ nè đời xa hiệp là một lột luôn rồi bóc mình nuốt hãy đo từ mô hạ cơ này bị chà nàn tịnh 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 mô hạ nó mấy cà rốt đời xa ấy vì mô bì là một lộp luôn tạ đàn nâng quân tay việc khoa ca chè đăng thật tao việc bạc quán đó nẹ đợt tí nâng dàng nà bằng ca ơn tỉ ca chong ban đạ thân nam đạ kiệt kì mi prao chiệt bôl thơ mích ai tỉ ban trên đánh ban ấy chân tớ đói khoa ca chè đăng chân với bằng co ấy miền rốt đó ngay miền rốt nhận nhóm ôi để chư gặp bè chư phổ biến cực đặc nề ca sừng kềm ca ca chư băng nề cặp bờ hà nề sầm lam nề từ đời xa sạt lốc tràn từ đời tàu sạt nè chỉ tham ở đà hãy đăng rương chăng chăng ắt miên tê và đa na để dễ tê và đa vì pro tê và đa ắt đăng sọc tốc rồi bao mà đúc
nè à, đôi chỉ xịt cái đây sóc rồi bỏ cầm cua xà nỉ mùi nỉ mùi thà ta thôi rằng mấy ở ban xịt đây sóc tê và đang ọt đắng vì pro tê và đang ọt thọp chỉ chậm côn tích thật và ăn chân chậm côn cho và ăn chân thành chậm của quân tê tê và đá vô chặt tục đại tại chỉ mùi sợi sơn này tê mùi mùi ăn nè có của quân mà quan đây tại ăn men côn sầm đạp chỉ chậm tê suốt thà ta tê và đa một chui không cua xa dân ở bàn xịt đầy sọc đòi được biểu mích và bà tê và đa ớt đăng từng dân nâng trong bàn sọc đường ấy chỉ mỗi con trao chỉ mỗi phụng mà đá tê và đa ớt đăng tê nếu không tê và đa nâng vì ớt miên biệt thả cắt tỉ nhu vì ớt miên biệt thả cắt tỉ nhu con trâu đằng con dân mấy vì ớt miên ớt miên tê chẳng nâu pê để con dân đăng con rư con mình đăng con công tổ bàn tê và đa nhận nhộm tê và đá ớt chết phơi ở cồn dân đăng cồn tê và đá ớt ai nom sụp hay mồng cồn ở dân bàn tê vì ruột tê và đá khi ớt chết cả tục chân sọc đây mình chết cả tục khi mình chết bóc sai sự đầy tục tê vì ruột khi ớt chết cả tục tê phê sầm e sầm phút rõ ấm ai bóc sai sạch sự đầy tục ở sạch lộp bàn ruột rõ ấm chi mình đục nè mình bên thà vợ ông mình thọc cà chít tê vợ đai nè vợ ông thọc chít tê vợ đá quân té đầm bấy ao đọt sai xịt đầy túc rồi bao mình đồ bán vợ ông thở vô cầm nát chìm mình đồ đôi mình coi sam sa phẩm bay và cá trắng nè mình coi sam sa phẩm bay và cá tê vợ đá rồi ắt khơi tê tê bằng phớt tê vợ đá màu xua bây giờ mà sam phớt thật tết thôi rằng mấy ở cát bằng cồn nó không nô đôi chỉ ca mình sai cục của cồn pel ca sẹp cục bọc quần chỉ mình định chân chân nó tê và đá về ọt miên bọc quần peel giăng mách tê và đá có ọt đằng đây vì pru về ọt miên là bay nhà bay giảm mốc đôi chỉ thả là bay xì son ấy ấy nâng nâng không tê và đá miên chơi lên bia lên nhà phòng đấy đoàn chân tôi về ọt đằng dịch đây vì nia là bao mình nô nó giăng mách là tê nè cặp sầm lan khni ấy có ọt miên này nâng không có tê là xong cua năm môn là một cua đỏ đâm tê và đá cái nơi ta không có tê xong cua ta là hốt vì ở miền bay chạy thành nam mình xong cua nam mình xong cua về ở đằng nè chân tham về chuyện màu vận tịch vận này nếu mình bên đầm bay về nhẹ đường sát na y tế còn để trong tiền chặt cầm địch nhận dùng ơi bị cha thành na thà nè đài ai đầm bay sầm đài tới việc tự chặt mình nô vấn tê ơi mình nô nâng bị cha thành na phong cùng nhau chùm nứa đôi mình bên ca bị cha rồi nè bờ tham lơ ở nhiệt dòng bị cha rồi nè và hai chị mình pro mẹ bên không ai nơi phố sạt mình đẹp mà về nhớ cái đường này kế riêng chọc bạn đúc ở phục nâng lô rô lôi chầm côn đòi rốt mô tô đục đang thì cô nâng cho bạn đúc ở bên riêng lôi riêng bằng to cái mộc nùng bình đang thì mộc nùng bình miền sa sơn mùi nước kỳ chui ở riêng hàng mẹ cần sa sơn tính kỳ chui ở riêng riêng cho bạn càng nghe thớ bạn prạ khai cho ra là môn cua xong một phục nâng prạ thờ còn ấy chui bồn phong phục nâng về từ lề ruồi hơi nè nè phục chui còn anh bạn là phần nâng cô nâng từ bánh phật từ xa chụp liên từ mật thẻ tê nhận nhầm hai cái bình chân bịa thà nhom rô lôi ba nên mình đời xa ở ai thế đời xa bẹt nhom chui thế nè chẳng xa xa mũi đời kia này nó bị bút kê và riết ọt vô lưới hai cái chui rô càng nghe ở thuật tiệt tì bằng phật tới cái thà lôi để ban màu nít cứ bẹt nhom chui ở ai ọt miền chui ở trong ban lôi thế nè hay nhận nhom mày tại bờ chẳng hả bờ sân trình chẳng ấy sờ bài chật đấy côn gì vậy chẳng mà sờ bài chật đấy à đấy bài chật đang chư ấy chư chật hình chật chư nó thì mùi thế đấy chẳng ban được nông chấm nội đấy vợ ông sầm đai thà mà nốt đai rồng bờ côn đòi xa thô mùi quật cư màu hạ à quýt chỉ nè manu kha đăng côn mai ở về tôi từ mai ở nó chết từ ao là ô đo từ chai kia co ở đời ban tràn chuyện kia ấy chân tới ban
đăng tham mai ở nơi miền quân và tham mai ở trên trăm mọi miền ấy chạy đôi kê thế mình khởi thà quân để mà chấm riệp côn chào từng lại thà và sân bây dân sầm co tham mai ở miền quân từ lỡ tới trọp rộp bọ ao dân nó về để dân thông dân mình vào quân mai ở thế vì pru trọp rộp bọ nẹt đất tây có kẻ ao bàn đây mền đấy mày còn mình mền nè trọp rộp bọ ai thằng nẹt đất tây bắt đầu ao chơi chơi mai dân từ tiếc con ta ở đây để nẹt đất tây bắt đầu ao mình bán cứ chật sờ lành chật ảnh đất chất rui và rong vì con nẹt đất tây ao mình bán thế ao mình bán đội mai dân thế mền hả thì mày mày làm chân con đăng ảnh vậy bình đăng hài hả đăng đấy đăng thế miên du về chân mình nè kỳ lực làng thả mày ở khi miên con này mua là hai đứa con miên khi miên con đòi chồng đòi pì kỳ lực làng đó thì mũi cọt sờ lạnh khnề cọt sờ bay khnề cọt ai đó bàn giường màu hay mình đăng bỏ từ ná có dầm từ nắng tì mùi mà thà tì muối bởi con chồng bán con nghịch thấy cho ngó vậy đấy nông cua vậy đấy nàng à tì pì chỉ chăm dương cọt miên bầm non bỏ cọt cọt miên bầm non thật pì để cọt cha tư ở dương chỉ chăm bình mà nông miên quân lơ kê hơi miên bầm non chẳng đi chặt tục thật miên quân thì miên pì chỉ nói nàng vô sao đấy vô sao đấy lại lư tay mới thong lá nữa nè thà vừa lư lá nó tê lên trong chân ba rồi nè à toàn vô lẽ kỳ che kỳ thà mai ở dình châm côn sa miên cô bồng non cồm non thà về để quạt cha tới quạt trong người dân dình châm quạt ở cô nó châm vinh chân mà nuôi na để miên côn hay miên bồng non trong ban ấy vì kê vinh chân mua thảo ọt đôi ọt côn chân à nâng mạch đẻ con thợ bên con thì vô cần chầm dẫn cần cái tài cha tức ở dân chầm bình chẳng có miếng con này mình đây cái lực chẳng nhận được nè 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 mình trầm trấu bên mình nước kinh chẳng chở nó nè nè mình nước kinh chẳng chở nè hay lâu pe để phơi bon chìm ran của chân cắt thì nhiêu ấy lâu tê vì con nó kỳ cha không thì phỏng ôi cột xa xa đằng sậy con nâng à thơ côn hay vô lộ mổ tê tại vì rương côn nó nâng à thơ hay mổ lợt thơ hay mổ lợt nâng à thà chẳng là nâng mà tê rương ấy tiết giống rồi nâng à bần tre nhẹ nhóm sụt lại nhẹ nhóm nâng à mà còn tại chui bị thiệt nên à, chay tới miền ấy, chay tới thay miền cầm lang tê to được tiệt, nên à, thay con để ơi bị cha na tận tích đấy, cha na như thế, thà chiết thom mà đa, mà đôi dân nè na cả đôi vừa vẫy tay tìm miền cô bồng non chiết thom mà đa, mền đấy, thom mà đa thế, mền được mền, thay một tê bon nâng có miền bồng non đây. Phước ấy có miên bẩm non đây, bồ tát sơn sam ba là mấy có miên bẩm non đây, nè, còn đang để tham bẩm non nó bị khó khnề, vợ ông bẩm non đầm bấy bao sạt lốp ở ruồi phật tục chân tư, nên là có miên bẩm non là phước ấy ba tư hai từ sập từ miên bẩm non, ba sư từ không sai có miên bấm bẩm non, phước bôn của sao giang hoi na bôn mình trong ban ấy có trong ban bôn đây, nâng à chỉ thom mà đa thế à nâng. Mà nước để thưa ấy hay mình miên bầm non miên tại bè rò hòn hay nước chua thế miên đấy tí mũi bè rò hòn lâu ăn miên trong bàn ấy chết thế hay tí pí mà nước chua giờ lẽ giờ nước chua đang thay trong bàn ấy chơi riêng nó cọc miên trong bàn lôi chơi riêng nó cọc miên bàn bị na thẻ tàu oi một quan không không chiến không sẽ à thế nè cái mà nước cứ trâu tự nhiên bồng non, trăng thà bồng non khá lỏ, bồng non khá, à khá tập bình năng tề, chiết thom mà đa tề,
mai ở để bàn côn có kết thập bề khuôn chặt tới côn chỉnh châm côn thay ra xa con tay mình bên ban đây thả chết ta đặt kho sau này ra tia ho thả ở lớp côn chư ạ bầm non men con tay bề côn chư bề côn kêu thân nè miền đây như vậy đó bà anh chặt tôi châm anh bàn anh mở miền đây như vậy chẳng ấy miền đây chẳng ấy ở tê mình đang đặt kho sau này ra chân thì bởi anh thông lăng mình mơ anh tê anh tội ngọt chào lời hoặc đây là gì chân thế nè mình đang đặt kho sau này ra chỉ môi côn thế nè bởi nè đợt tê ao dân cháy á miền lịch hạch công trà tục cháy lôi tình địa kia miền công trà mình ấy đặt mê đầy phong tê cho dân cạt mau vô phong tê mô bạch chăm cho mai ở bình cao mong vì đại cát mọi vô lòng thêm một bậc trăm người mẹ miền một đại thà bỏ bật mày ơi bục ơi nọ lòng tiệc nhom bật nẹt sôm bục mày chầm nhom đất nhom thung chầm ở mày quen bờ nhom mình chỉnh chầm quen tới vô lòng tiệc nhom cho cô thì nãy một mau mau sanh ra chỉ mua bục đại chẳng cát mau cái này khâu li ô mua vô mau mình bán mẹ nè nàng à nọ mưa dùng ngày ngày nó mình toàn chơi rô xì vậy nè ắt từng ắt nè ắt từng ắt vận tài đa từ mình nuôi ắt chơi pizza rồi nè thùng tới tới về riêng tới chơi chiên máy chiên rồi lôi man mau nhìn chăm mai chăm ở đây để cha từ nó bị phết ạc luôn anh nó bị tui để thời anh cao đó bị phết ạc lại nằng nằng để mồ hạ băng rồi chân bàn côn pro sấy đó đầm bay cầm ao dân và mát ưu xa xua và vật dân ca bị tội xua mai ở dân thật nhom bị tội nâng cài tê nhom bị cô bị tội nâng chư cho ra tê chân pê để chư cho ra bên cô nâng bộ bạc chất đấy nẹp bộ bạc chất này nè nè ngài mà đây phúc tên nẹp bộ bạc chất nè nè đây bàn đã kho xong này ra thay dân mạch bởi ai mình chỉnh châm dân tê dân nâng ọt chỉnh châm ai ọt miên tê đó thì khôn côn thông láng ban côn chỉnh châm có côn mình chỉnh chăm mà đang cơ mình đang phơi dần mấy vì pro côn đã hời nè mai ở có thợ dây đam côn nè con té nẹt nỉ dây đam côn khó khăn nè bờ nẹt đợt tây nỉ dây đam dương nỉ dây đòi chật khăn hay sọp mềm tiền mai ở nỉ dây tôi nuôi côn không về của bạn nè nè tôi gặp cái mình bên trong ấy cái mà phơi ba côn quá đây anh mai gì bị tật chật đây nẹt đợt tây phơi ở đồi nẹt đặt tay xôm bay tại phần đây của quân nhận nhộm bà cà na cà rương lên lẹ khné hơi nè dây đàm khné cứ nè dây để chặt sọp mền tiền mền đấy mền đấy nè à mai ở xôm bay prau pịa mà mặt thả anh cắt ca lại anh chào thôi phần trường ca lệ lụi để dùng đây nè nè à bà cô nâng về bà tuân tận tịch máu lên ấy à chẳng bàn mà lực rừng mũi mò bị chẹt à tực chật máy á nè tực chật máy miên tực cồn mũi nắng miên cồn pro mũi hơi giờ cục sập bạt tới mà đáy tực kết bọc quần áo đang tực kết bọc quần áo quần tẹo ba sọ nắng quật quật bạt chu pre sám sám quần bộ Phật tài để học rung bị đường côn năng ai nên bệ sĩ ma sam Phật nè bỏ ông mình sư học rung thàn nè nè chẳng lái mau của rốt đặt hà quật mau à tê bỏ ông mơ bị giàu sạt lộ nè khla bao mồ rô bỏ ông lịch mai ứ bỏ ông gặp nè trừ của rốt bẹ đập bao nè ai môn cứ mai ứ đào pe để dân ban sóc hay nước côn bỏ ông pe cào chở nông cầm cua xe nâng vợ ăn xong mọi nước vợ ăn cào ấy pe để dân nước quân premen tiền bàn ở cô nâng đăng mai đăng ở muốn nâu pe để đăng mai đăng ở hay cua xe bàn sọc ấy chẳng nước vợ ăn chờ vợ ăn mình ai ở nước vợ ăn muốn mai ở thế này đang từ chân ấy ba sợ nâng từ phơi ca hơi máu từ tè huỳnh quân từ muốn nâng từ tè chô từ chu vợ ăn sẽ đạp thua sẽ đạp an tịch từ hay bọn đăng tham nâng miên nẹ chạy chốt bỏ rõ nâng ối bay bì mẹ bọn chết tệ xa xua bọn chết tệ đa tư nằm vi ca phùm ra ở mẹ đa để ruột nơi bê chả nâng đo bộ phuân nè bộ phuân nâng
việc thôi nhé thôi nhỉ môi nâng mặt đai cha nâng việc tơ chương tơ đầy đầy khăm ấy nhé tơ chỉ môi mặt đai khăm ấy nâng hay mặt đai nâng quật cha quật về riêng là ngất phanh ấy phong nó chẳng rô là bệnh đầm bệnh ở đây luôn anh mình đánh nhất thôi mất ở đây nâng đinh chào được luôn này ở đây nâng đinh mặt đai luôn anh trình chẳng vì là bệnh sạt đá nè sọc mơ máu một bên rừng côn và xa nè đính cứ côn và cát nè đình lồi ấy nàng lồi nàng à đoàn chân tứ khơi tập bôn lái cọp côn và đây khơi và đây bầm ra mai giang mấy đam tực đau ao đam bay đam tực ao giang mấy phơi chân là phơi vui vui và đây tục chật hay bàn về tập đây tham bằng anh tới phơi ca tới cầm ruồi ấy đường nâng tục ở nhom tụi ở trong ban hai, nôm bật bốn ở tục chợ đây khai kê thôi ở đôi khuôn này, đặt phơi tới khơi dân tới tục chợ tại bộ quần kịp phơi ban nè, chân của bà cô lại bộ quần đờ, vẫn bộ quần đang phơi lọ thằng mục đây đấy nè, đây từ sai bắt tổ, nàng à, tôi thả miền mà hồ miền mà ha, ôi ấy chân tới, tam bích ở ôi cọt ở chân anh chân anh bất tha slo vĩnh đặng đằng prai đờ cất bị xa tới có thể ý cất prai mẹ đờ mai tha prai ngay cởi slo ắt đậm bẩn lên ấy mai có thể ý cất xa mẹ niên nên đờ thấy bậc cao tiệm mai không bị quẹt che trâu prai sáp tha sáp nên à ấy bất tha rồi tự ở cọt ngụt vĩnh bậc khai cất đau vĩnh nên à đầm tự năng lòng cất đau gửi cọt mùi cọt đậm cất chạm tao chui tao ôi cái đau mấy nàng à đói cất đặt lê tất cả từ chẹt đói cái thằng ít từ chẹt mấy không biết từ chẹt men còn thà từ chẹt vui dương miên chê tận nè đời chăng đau và cà tiệt thà mai ở mai ấy cọp quần ban cái đau thà cái đau từ chẹt prey tịch sạp anh hát phơi ban chăng á lưu bạp cây anh chết khang ở toàn bạp ở đây à hay đó là thằng ngày cày mỏ à bài tực ấy ấy nâng bê cọt hồ bê khuôn ấy bê cọt sầm ran lụi vô tập bảy ấy nâng nâng vào đây mà quên prap á đập vào đây mà quên thấy nén mấy co vào lốp vào lại ấy vào lại bình nâng chăng đấy bạn cái thằng nâng ấy mài bằng ấy nữa chăng bên ta bớt luôn ai nhận phơi đấy nữa khôi vậy phần côn và xa từ ngõ đi ọt khôi chăng đấy nè phơi từng chăng phần vào đây chờ tháng liền ấy quạt cha phơi mấy quạt cha chẳng ai chờ tới tròn tư ra quạt vô bồn tới nên liền nè bập bập buồn chẳng ấy nón đòi vô vô tới kịch thà vào đây đang việc tục chặt luôn ấy dây mỏng dây tháng nhóm tròn mùi lên dây cha đang lên ba này à lấy chơi rớt được nhóm hình dây cha đang vô mùi nè lâu vậy nàng à lối ăn cái nâu cái liệp đài nó nàng à ban ở đây nâng cùng ấy chào mai tiệt mấy phần tại ban chùa bệ sa mẹ sàm phật nó ban đập thua bỏ ông yul ban thì dây chìm môi bỏ quân tháng mà liền liền đòi chìm ram dây nó thật suôn chẳng ắt khăng đấy liền nâu không ai bần liền kịch hà đời xa mà đài khi nhom nâng liền trăm mình ban liền từ cho vì pro ở khi nhom chào mai khi nhom nhưng mình chào thì bị buộc cọt cha nơi chỉ mùi dớn cọt cọt con đã bị xa mình tròn mọt phong từ rộng từ cọt từ nơi mình ai biết cọt rồi ban ai niềng không ai niềng ai chỉ chăm khuôn ai ban niềng từ cho thay chắc nè đàn chàng đang niềng nó chống cọt ni ọt lẹ bằng mày kì nè sọc chật lẹ bằng ai đó thấy cơ thể bởi anh tớ khai dưới sợi mềm mại á đoàn chấn có luật cho con sông tốt ở đây bên thằng nhầm thà năng được khẳng cao tê xùm lục ở đây công bạc can này bán bạp tiệt thà niên trong nơi vinh cọ bàn vân tay công bạc tu xa rai chân bạc đáy nhầm tiệt nàng tăng bình năng máu và chốc hiên bạc tu xa rai chân bạc láng tư chua bạc sản án sàm quật nè đó tư chua bóng bóng xu ông xua thà mạch tư ba sọ nẹ nơi tê lọ chìa môi nâng mặt đai tê rứ ban rầy rạp rạp thắng bọ bất vọng ấy
Chăm bà ông ạch ấy tế bên là bà bôn khi nhóm đã xa lâm mình nâng rùa rương. Chồng lên lẹc cho mùi khi nhóm đời xa tới mặt đài nâng. Khi nhóm bà ông mình ạch lẹc bông mặt đài bán đời xa. Dù đăng bì bà ông nâng ai. Bán bà ông tra tham mình yêu bà sọ. Chịt ní nẹ chụp tật hà quật. Nè chụp tật hà quật mùn. Nẹ mình lẹc bông mặt đài. Còn tay ca bị chịt mùn nọ. Tất thà quật mình toàn bàn trả. Hãy tất thà quật mình bàn chụp nẹ mùn. Nẹ thọc lẹ bằng mặt đài nâng mặt đòn hài. Chẳng mà vì vậy thì say to khá nế. Vì chuyện mùn mặt đài nâng có thọc chứ mai quạt đài. Hãy bộ phôn nâng có thọc chứ bộ phôn vì chuyện mùn này. Thọc đinh chăng. Bạn bỏ ông lơ cái rừng ở Tây Tạng đi tiền máu. Càng nâng không có rộng bây giờ say nâng sẽ điên đôi khá nế. Say chỉ vẫn nâng đôi khá nế chăng. Hay rương thuộc bàn bàn này mấy nâng đôi khi nền chân với thua lọp á. Đó là chân tới vì ọt mình là nàng nai nôm. Ở đây nâng ạ. Nâng bọc bà chết bọc quạt nâng quát có mạ chất đinh bọc. Mà đây nâng trên việc tiền tử. Nâng chết môn á. Đạp toàn ấy. Rương nâng với miền phí chết. Chết để chú bọc bút nế ọt đinh để. Vâng là thua lọp chết môn thua lọp. Đinh tới sao ọt mình nè đạt tươn. Nè, cả nốt bệ sĩ mẹ xem bút bỏ ông ọt cao chìa mạng nô tế bỏ ông thập cao chìa bản. Cao chìa sẽ cả tê bởi đây. Nâng à. Đó ta đình chinh tới cọc chuôn bê nâng sản tập bộ bốn nâng miền của. Sấy cái của. Nâng à, miền tì bộ. Bộ cô cả bấy cái hào phàm. Mạng nô cái hào miền tì bộ. Hay hào ở trong cái hào tạm miền tổng nguồn. Nè. Đã chân bộ phân kỳ thạc hình đấy. Mai bọn ai nâng cao kỳ này nè. À khó nè. Cà khọt nấu dương ọt miền cầu nè. Khọt là con chinh liếm miền cầu nè dương. Chân mai bọn ai nè. Khọt miền tên hơi. À biển nâng lưu tụ đó khọt tiết. Khọt chinh bị tiết tư cha tụt phơ nhông kê nó. Vì tôi chất mà xà hời. Đó tụ lưu côn bà xa nè dây thạc khọt nấu với chừng rây. Vì ọt côn. Đó khọt chinh bị miền cầu. Chân khọt là cánh tạo ọt chặt tiết à. Mền ấy. Nè, cót bẩm ra cái bàn khlạc khlạc tứ. Cót tôi chật cót. Đó thì tôi chật cót cót căn vô ở đây. Chân ăn cả bài mọt mùi nâng. Hay là ngôn tích sở đáy nhìn tích. Tức khăn ông bây khám hỏi chứ. Hay cót bạc cạch lương linh là ngô linh ấy nâng. Cót thả bồ chi chấm buộc thua để sạp. Bồ ra na cha tay nỉ dây tha. Nẹ miên côn nẹ miên bon. Nẹ đăng côn đăng tô. Tay để bàn pho lọ o. Ấy lớn nít côn là thua tầng ọ nâng sạp ọ hơi. Xong bồ chìa đó là thua tầng ọ nâng. Ở bởi ruộng là nguyên mau. Vì là bây tăng phì bỏ rán tha. Nên là chế đăng côn. Nên là chế đăng sạch đây là ọ. Nên nâng ban kìm ra. Nên là mình đăng côn. Nên nâng tay thì bị nè. Mấy có thua nâng tầng nạp bạc hói. Bây kìm nè ọt đăng côn kì ban kìm ra từ vĩnh. Vì chư chất đá. Mên ấy. Mên ấy. Mệt mà mắt nó gục chân đấy. Nâng à, đời chân tư thông mà ná, bệnh sử mẹ xem bút bỏ ông cao chứ cầm nát ấy cả đau hơi tay cái khoa khoa em bí dịch đây sọc tục rồi bỏ mà nô. Bỏ ông cao chứ sẽ cả tê bởi đấy. Bỏ mà mơ nó khơi nhận, khơi bệnh mà đây nâng cập vùng tệ bòn xoan. Buồn xuồng chẳng con đi mất phơi chỉ bệnh chá cho màu. Nâng à, đò máu thơ bệnh chá xua ý, cái chà ní. Niêng cầm vùng thơ ấy.